أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بالنيات القبول وتمني كل شغل والمأمول إلى خاطرة الرسول سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذرية القرابة لرسول الله أجمعين بجميع الأولياء والشهداء والعلماء والصالحين والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ثم إلى روح آل بيت الكرام آل بيته القرابة، ثم إلى روح لقطوب الأنوار محمد بن محمد الغزالي، ثم إلى روح لقطوب الأحوال السيد الشيخ أبي يزيد البستامي، ثم إلى روح لقطوب المقام السيد الشيخ عبد القادر الجيلاني، ثم إلى روح لقطوب الأكوان السيد الشيخ محمد بن عبد الكريم القادر الحسني السمن المدني، ثم إلى روح خليفتنا مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله بن أبو بكر البنجاري، وخصوصا أولياء الله تعالى العارف بالله والشيخ عبد الحميد أبو لون، ثم إلى روح وشيخنا عبد الصمد كاتكن، ثم إلى روح وشيخي حسن الدين، ثم إلى روح خليفتنا جمال الدين، ثم إلى روح العارف بالله تعالى والشيخ عبد الصمد نرابها، ثم إلى روح العارف بالله تعالى والشيخ عبد الرحمن صديق بن محمد أفيف البنجاري، ثم إلى روح خليفتنا الأستاذ حاجي عنم علمي كلام بيان، ثم إلى روح خليفتنا سلمان جليل، ثم إلى روح العارف بالله تعالى والشيخ سيف الله تركي خليفة الشيخ محمد سمر المولية، ثم إلى روح العارف بالله تعالى والشيخ محمد زين بن عبد الغني ساكنبل ووصولهم وفروعهم وجميع السادة الصوفية أينما كانوا، ثم الفاتحة إلى روح ووالدنا وأولادنا ومشايخنا ومعلمينا أجمعين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم بالجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة، وخصوصا العارف بالله تعالى والشيخ الأستاذ حاجي مرزوق بن سليمان ولي، والشيخ الأستاذ حاجي راجي بن حرمان، والشيخ حاجي محمد عصري بن عثمان، ثم إلى روح العارف بالله تعالى والشيخ إسماعيل بن عباس، ثم إلى روح الحبيب أبو بكر العنطاس، الحبيب عبد الله الهندوان، الحبيب علي الخيريد، ثم إلى روح أهل الشهود والمراقبة بشر النبي بشر آل النبي بشر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وقال الله تعالى في القرآن العظيم:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صدق الله العظيم. Mengulang sedikit minggu yang lalu. Menurut di dalam Alkitab ini, minggu yang lalu iradah itu, ujar kita, kehendak itu ada 3 macam pada diri kita. Yang pertama adalah iradahnya itu, kehendaknya itu adalah oleh karena kita ada mempunyai nyawa, nafas hidup, sehingga timbullah nafsu syahwat kita. Itu wajib keluar. Tinggal mengulang sedikit. Yang kedua adalah iradahnya itu adalah mengharapkan beribadah banyak kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, masuk suluk, udah kita masuk kamar makhalwat. Itu ada kehendak kita. Masuk kamar ini tiada lain mengharapkan datangnya karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua itu datang daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu dengan iradat tauhidnya. Yang ketiga, iradatnya yang semata-mata karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu segala pekerjaannya itu tiada ada yang lain selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiada ada alam dunia dan tiada ada alam akhirat. Yang ada cuma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu iradatnya, kehendaknya. Seperti kata sawabikul hamam la tahrikun aswarul aqdar, yang artinya mendahulukan segala cita-cita itu, tiada menjarakan ia akan segala wat takdir, yakni tiada baginya yang berbuat, tetapi yang perbuat itu semata-mata Allah Subhanahu wa Ta'ala jua dengan sendirinya. Nah, jadi kada lagi mengikatkan, menghakikatkan hatinya selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuat beribadah, kuat berjalan, kuat duduk kita, semua itu kehendaknya Allah Subhanahu wa Ta'ala juga semata-mata, kada nang lain lagi. Maka tiada memberi bekas baginya pada barang yang telah ditakdirkan di dalam azal. Nah, jadi di dalam azal itu, di dalam azal kita ini tiada memberi bekas baginya pada barang yang telah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam azal kita. Tidak ada yang memberi bekasnya. Ujar kita, kada ada nang kawa mengambil sesuatu lawan kita selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini sudah ilmunya nang mantap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kadang alih ingin meninggal dunia.
Bermula himmat itu yaitu kuat nafsu berbuat di dalam wujud dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Dengan adanya izin Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita berhimmat, berkuat, beribadah. Nafsu kita berbuat hendak beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala itu dengan izinnya Allah Subhanahu wa taala juga. Mun kada ada izin Allah Subhanahu wa taala, kada kawa kita beribadah. Kada kawa kita berbuat segala-galanya. Kalau kada ada izin Allah Subhanahu wa taala. Lain kayak kita, nang si hamba ini. Kada ada izin berjalan kehausan, kada ada izin ya tak putik nior. Nah kita, lain pulang ceritanya. Ini izin yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala, hendak berbuat apa aja mampu segalanya. Kalau kada ada izin Allah Subhanahu wa taala, kada bisa kita berbuat apa-apa. Karena yang ada dalam dunia ini samuan kada memberi bakas, kada bisa berbuat apa-apa kecuali dengan Allah Subhanahu wa taala juga. Jadi semata-mata apa yang kita gawe itu tadi itu sudah menjadi pekerjaannya Allah Subhanahu wa taala. Kemudian lagi, dan menamai orang yang ahli sufi akan dia himmat seperti yang ada daripada wali kuat yakinnya. Nah, jadi seperti orang ahli sufi, ahli tasawuf, orangnya wali Allah Subhanahu wa taala itu kekuatan yakin beliau. Kuat yakin beliau, kada goyah lagi. Kada lagi asa gair, kada lagi asa takutan. Ia juakah ini garaknya Tuhanku, lain aku seorang. Nah ini kada ada keraguan lagi kalau orang ahli sufi, orang wali Allah Subhanahu wa taala. Karena di dalam ilmu tauhid, ilmu hakikat ini, bila ada masih keraguan-raguan, maka bertambahlah kemusyrikannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi yakin kita sudah ada. Kata kalau kada yakin tetap mati. Baik yakin adanya Allah Subhanahu wa taala semata.